Балаҕан ыйын хүрбэһэттэ күнэ республика государственноһын күнэ. Көҥүлүн туппут саха норуотун суверенитетын күнэ өссө сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар күлүүһэ суох түрмэннэн ааттаммыт муус-хаар дойдутугар киһи аймах прогрессивнай өйдөөх-санаалаах, олоҕу үчүгэй өттүгэр эргитэр баҕалаах дьон ссылкаҕа ыытыллан, мөккүөрдээх олохтон охсуһуутун сэргэ сырдыкка тардыһыыны, үөрэҕи-билиини, көҥүл тыыны илдьэ кэлбиттэрэ. Ол курдук, мин бүгүн ахтан ааһыахпын баҕарабын Николай Чернышевскайы, Пекарскайы, Емельян Ярославскайы, Орджоникидзены. Улуу Россия көҥүл иһин охсуһааччылара саха ыччатын бэйэлэригэр сыһыары тардан көҥүл уотун сахпыттара. Емельян Ярославскай социал-демократическай куруһуогар иитиллэн, такайыллан тахсыбыт саха ыччата норуотун көҥүлүн иһин саа-саадах тутан охсуспута, Улуу Октябрь революциятыгар кыттыбыта, сэбиэскэй былаһа олохтоспута 100 сыла буолла. Оттон сүүрбэччэлээх эрэ саха норуотун чулуу уолаттара Платон Ойуунускай, Максим Аммосов, Исидор Барахов, Бүтэй Бүлүү ыччаттара Степан Аржаков, Дора Жиркова, Ньурба Ньургун уолаттара Михаил Мегажескай, Степан Васильев автономияны турууласпыттара. Аны икки сылынан 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэхпит турдаҕа. Бүгүн ити бэлиэ түгэннэрэ аҕа көлүөнэ ыччатыгар тириэрдиэхтээх диэн кичэм санаалаах Ньурбатааҕы Уткин аатынан түмэлгэ кэллибит. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт! Бүгүн Судаарыстыбаннас күнүнэн эһигини барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Аны киһилынан биһиги Сахабыт Республикатын 100 сылын бэлиэтиэхпит. Ол чэрчитинэн биһиги государственноска судаарыстыбаннаска дьон олоҕо тупсуутугар үлэлии сылдьыбыт уонна үлэлээбит дьоннорбутун ахтан-санаан аһыахпытын баҕарабыт. Бүгүн биһиги музейга кэлэн Ньурба музейыгар кэлэн олоробут уонна бу Борис Борисович Борисовтан ыйытыахпытын, истиэхпитин, билиэхпитин баҕарабыт. Бу биһиги улууспутуттан судаарыстыбаннаска бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит дьоннор тустарынан Степан Васильев уонна Михаил Мегежевскай тустарынан. Баһаалыста Борис Васильевич. Үтүө күннэн буоллун. Это кырдьык бу манна этэн аастахха Ньурбаттан, Ньурба улууһуттан Хака Херин государственнаһын төрүттээһиҥҥэ үлэспит дьоммут наһаа элбэхтэрэ. Олохтон биһиги биллэн турар олох Ааман гынан ааттыыр дьоннорбутунан бу Степан Васильев уонна Михаил Нагажевскай буолаллар. Кинилэр буоллаҕына табаарыстыылар этэ. Биир дойдулаахтар. Онон туран табаарыстыылар үлэлэрин тухары. Онно оттон бу Степан Васильев туһунан этэр буоллахха кини Маалыкай тойон уйалаах диэҥҥэ төрөөбүтэ, дьадаҥы ылбыт. Онтон бу бастаан Маалыкайга церковный приходской оскуоланы бүтэрэр. Онтон Ньурбаҕа киирэн народное училище диэн баар этэ икки кылаастаах дии, икки сыл үөрэнэр. Онтон Дьокуускайга ити учуутал семинариятыгар тиийэн. Ол аҕаната Дьокуускай куоракка учуутал семинарията хаамай саха бастакы интеллигеннарын революционердарын таһаарбыт сир буолар буоллаҕа уйа уйа курдук. Онно буоллаҕына ити Емельян Ярославскай политсыылынай ити Саха музей музейыгар ити үлэлээбит төрүттээбит киһи. Ол кэннэ буоллаҕына юный социал-демократ диэн кистэлэҥ куруһуоктаах дьон дьыллар бары тутуспутунан ити Ойуунускай, Аммосов, Васильев диэн буоланнар Дора Жиркова эмиэ биир дойдулаахпыт саха дьахтара бастакы коммунистката кинилэр ол ол оннук тутуспутунан дьаһаҕалыыллар бу эдэр ыччаттар онно олох эдэрдэр сүүрбэлэрэ да суох хаҥа сүүрбэлэрин ааспыттар игин диэн курдук онно олохторун тухары оннук тутуспутунан этэргалы олохторун тухары оннук сылдьаллар бу онтон аҕалааннар онтон дьэ уһэтте сыллаахха бу Степан Васильев уһэтте сылтан бу РСДРП ол аата коммунист партиятын чилиэнэ уһэтте сылтан онно бу бастакы ити уһэтте сыллаах ити событиялар олунньутааҕы революция ити октябрьская революция онно барытын быһаччылыктаһар ан туран кини буолаан хааһаадах тутан бу Эбискэ хойус эй Эбискэ былаас уонах сыллаахха олохтонор туохха саха сиригэр Рызинскай кыһыл этэрээдэ кэлэн олохтуур онно буоллаҕына Дьокуускай куоракка кистэлэҥ дружина. Тэрийэн бу кэлбит этэрээти көрсөрүн манна барыта Степан Баһылай үлэлээбитэ. Ол аата кини Хахайрыгар Аамыстаан эбискэ былаас олохтоноругар быһаччы өҥөлөөх. Онтон этэргэ реакция буолар. Били Корчак былааһа кэлэр. Инньэ гынан ити большевиктары барыларын тутан хайтылыыллар. Онно кини буоллаҕына кинини Иркутскайга ыыталлар һыылкаҕа. Онно тиийэн буоллаҕына аны кистэлэҥ подпольнай үлэни ыытар. Үрдээх көхтөөхтүк. Онно Иркутскай комсомолун тэрийсээһиҥҥэ үлэлэһэр. Онон кини историяҕа киирбитэ ол Иркутскай комсомолун төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ тэрийээччилэртэн. Онно Саха сирин комсомолун тэрийээччилэртэн эмиэ биирдэстэрэ кини буолар. Онтон салгыы буоллаҕына кини Саха сиригэр үрдээх элбэх сиргэ ол үлэлээбитэ. Именно Хэбискэ былаах олохтооһуҥҥа. Онно наһаа элбэх билиҥҥи киһи өйдөөбөт терминнэрэ бааллар ити губбүрүө инньэ контрольная комиссия инньэ оннуктарга кини үлэлээбитэ. Үксүн кини пропагандаҕа уонна агитацияҕа ити өттүгэр сылдьыбыт эбит. Ити Хэбискэ алаас былаас саха сиригэр бастакы олохтонор сылларыгар. Онтон буоллаҕына ити бастакы көлүөнэ революционердар үүннэрии барар. Ол аата кинилэри үрдүк үөрэххэ ыыталыыллар. Кииннэргэ. Холобур, Степан Баһылай Москваҕа Свердлопатынан коммунистическай университет университеты бүтэрбитэ. Бу 21 сылтан 25 сылдан үөрэнэн үрдүк үөрэхтээх дьиҥнээх хатарыллыбыт коммунист буолан таххыбыта. Онтон дьэ Ахайрертан эмиэ үлэлиир. Иин Хитэриилээх комитет биллиҥҥинэн правительство буоллаҕа ол председателинэн наркомунан үлэлиир. Онтон буоллаҕына хүл балтаһаллаахха кинини биир хаамай оттон олоҕор хөрүн кэрчиккэлэр, ол эбэтэр Алдан золото туоҕу тэрийээһиҥҥэ кини үлэлэһэр. Командировкаҕа ыыталлар кинини. Бу хаҥа атаҕа туран республикаҕа бу Сенхевиска Союзка валютный фонда такаангыхтаах диэн. Элбэх харчы киириэхтээх. Онно биллэн турар көмүс буоллаҕай. Ол иһин дьэ бу көмүс улаҕана Алдан золото улаханнык айгыраан үлэтэ-хамнаһа улахан таххыбакка турар кэмэ буолан биир хаан бу күүстээх энергичнай тэрийэр кыахтаах киһини көрөннөр ыыталлар буоллаҕа дии. Степан Васильев онно тиийэн олох кылгас кэминэн сыл курдугунан улахан союз суолталаах Алдан золото диэн тириэстэри ол онноотун үөһэттэн көрө ыртахтара маннык тэрийэр дьоҕурдаах киһи диэн иннинэн дьэ кинини үүнтэнэн киирэн бараллар. Ол үүннэрээһиннэрэ буоллаҕына Степан Баһылайапка кини ити именно бу промышленноһыгар тэһигэстээх. Ол Москва тиийэн үлэлиирэ барыта промышленноһы онно профсоюһу кытта сибээстээх. Ол курдук кини ыарахан промышленность, тяжелая промышленность ол профсоюзтарын бэсээрилинэн холобур үлэлиир. Ол аата уже союз таһымнаах үлэһит буолар буоллаҕа салайааччы. Онтон буоллаҕына ити 30 сылларга кини 30 сылларга биллэрин курдук Сталин индустриализацияны биллэрэр дойду үрдүнэн. Инньэ гынан олох кылгас кэмигэр пятилетка иһигэр биһиги индустриализацияны ыытабыт диэн. Ол аата ыарахан промышленноһы олох өрө көтөҕөбүт диэн. Оннук былааннаахтык үлэлииллэр. Бу бу улахан хамсааһыҥҥа бу биһи Степан Васильевпыт олох ключевой биир тутаах дуоһунастарга үлэлээбитэ. Ол курдук кини холобур 31-34 сыллаахтарга өҥнөөх металлары, онно көмүһү хостуур, таҥастыыр промышленность рабочайдарын профсоюһун салайааччыта. Маны таһынан ол өҥнөөх металлар, онно көмүһү хостуур промышленность рабочайдарын профсоюһун, эти профсоюзная линиянан Маны таһынан буоллаҕына бу киин ситэриллэх комитет СИК диэн хаамыы дойдуну салайан олорор туох иһинэн контроллуур комитет диэн баар эбит. Контрольный комитет биир эмиэ олох улахан полномочиялардаах комитет. Ол ыарахан промышленноска бөлөҕөр салайааччытынан үлэлээбит. Ол аата кини контрольный хамыыһыйаҕа үлэлиирэ диэн ол аата кини дьиҥнээх чиэһинэй туоҕар үлэтигэр бэриниилээх мээнэ киһини оннугунан талбаттар ба олугур билиҥҥинэн санаатахха били коррупцияны умараҕаалыаны эп курдук оннук дуоһунас буоллаҕай кини олор дьиҥнээх чиэһинэй олох ыстаал коммунист диэн олох ол быһыытынан кинилэр таһын ылыахха оннук улахан дуоһунаска таххыбытын бу дуоһунаска кини 5 сыл үлэлиир онто биллэрин курдук бу 36 сылтан ити репрессия маховига аҕаланар. Ол курдук туох баар ити үрдүкү дуоһунаска олорор коммунистар дьэ барытын хотон ааспыт эдэрнээх репрессия аҕаланар. Онно Степан Маһалайып эмиэ түбэһэн ото кинини бастаан дуоһунаан кыччаталлар. Ол курдук кини Москваҕа массыынаны ремонтнуур завод директорынан үлэлииллэр. Аны ыһылы кыайбат үлэлээбитин кэннэ хаайаллар. Хаайаннар дьэ ол хаҕынааҕыттан доппуруос диэн этэргэ киһи быраабын киһи олуччу киһи онно этэ буоллаҕа пытка туох ити ити полтону үскайдаабыт Аммосов киирэн көрсүбүт эбит эссе бу доппуруоска сыттаҕына онно олох өттүттэн өйөөн аҕалбыттар Аммосова кыайан хаҥарар да кыаҕа оннук оннук условияҕа эрэйдээх орхааннарын хордоон инньэ гынан ол бэйэ-бэйэлэрин утары дьэ туох даҕаны хоруйаллара Оттон илиирэ баттыыллар бахайыахтара. Ким хоруйан биэрэр. Илэстиэлээччи. Илии бат. Үнтү хордоон көрөннөр. Степан Баһылайып биир оннук дьахай туораабыта. Кини хоруйбута. Емельян Ярославскай учууталыгар били хоруйбут уруга баар дии. Ашкыы үнүл тоҕустулар. Наһаа эрэйдээтилэр дигинне. Мин чиэһинэй хомуньууспут туохта куһаҕан санаам буолуо диэн ис хоһоонноох уруга биллэр историяҕа. Онно кини Степан Маһалайып буоллаҕына кими да уган биэрбэтэх, кими да биир да туохха илии баттаабакка оннук хааллыбыт киһинэн буолар. Ол өттө эмиэ кэрэхсэбиллээх онно чахчы кини модун санаалаах киһи буоларын көрдөрөр. Онтон Канин нос диэн кини лааҕырга ити Коми СССР-га онно киирбитэ онтон онно киирэн ол өлөр уурумуһулланар. Онтон биһиэн сылларга оттепель хаҕана реабилитацияланар. Онтон бу Степан Баһылайып биһиэхэ суолтата диэн кини туох буолла Махалартан бу бастакы көлүөнэ революционердартан биир хаамый өрө көтөн таххыбыт. Онно дойду таһымынан үлэлээбит ити эттим дии. Отут сылларга били индустриализация хаҕанар онно биир ключевой дуоһунастарга үлэлээтэҕэй. Элбэх кылааты киллэрдэҕэ. Кини биллэн турар трибуна ему атаҕата маннык дьон иннигэр сылдьан кини үс бухар үлэни онно олох туһалаах маннык үлэни Алдан золотаны тэрийээһин промышленность өттүгэр үлэлээһин төһөлөөх үлэни оҥорбута буолуой кума трибуммутах Онтон биир өттүнэн билиэтэллэр кини автономияны утарбыта оннук буотахпа кини оппонент быһыытынан чэ кинини выступайдаппыттар эбит кимнээх Аммосовтаах ырытыы барар бу автономияларбыт хэп туһыыга үһү хэп диэччилэр баал онно Степан Малапка хордах биэрэллэр автономия ыллахпына туох итэҕэс баар буолан эбит оппонентынан выступайдаайы ол быһыытынан кини хордох быһыытынан хайыыр бээтин ис хаанаттан утаран буотах выступайдырба автономияны ыллахпына туох итэҕэс буолан эбит Онтон ол хаҕана параллельно союзнай дуу или автономнай дуу диэн вопрос турбатаҕа да. Диэн этэллэр этэллэр гынан баран документарынан көрдөххө туга кини именно оппонент быһыытынан выступайдабыт онно олох ис хаантан утарааһын буотах именно ырытан көрө история быһыытынан Костика Степан Васильевич утарбыт диэн документ онно хаалаҕаабыт оккума кинилэр ол Бараховтаах ити Омосовтааҕы кытта хара өлөхтөрө эрдэ олох тутуһан артахтара дьахтар өстөспүттэрэ буоллар маннык арахсыы оннук уа именно биир команданан үлэлээннэр эти Оччоҕуна ити Косаревское сечение диэн течение диэн баар этибит били хахачаттара Алдаҥҥа били туох уот туога көмүс туогар барбыттара дии хахачаттара ити кини тэрээһин этэ да ата тиһин биир ата кини Алдан золотан тэрээһиҥҥэ буоллаҕа үлэспит Оттон иһин биир аһа хапсар биир процесс. Биир процесс. Буолар буолла. Аһа эдэр хаччата онно үлэлээ революционер ботойбо онтон хаҥа тайх эдэр тайха диэн ити алдан үөскүүр. Кырдьаҕас тайха эдэр тайха. Оччоҕуна кини почти что Советский Союзка тяжелой промышленноһы хайыннарбыт киһи, хаҕалаабыт киһи диэн төрдүөр турбут киһи кини буоллаа диэт. Черная промышленность, машиностроение, эти тяжелые промышленность киирсэр буолбат. Ону тэрийсээһиҥҥэ. Чана бастакы нарком. Биир дьуккиев. Олус улахан холтолоох киһи. Онтон билигин кини ити чэ биһи государственность диэҥҥэ биһи үс киһини тутабыт дии. Ким Амосов музей баар, государственный музейыгар киирсэр, онно ким. Ойуунускай Бараахап. Ойуунускай Бараахап. Бараахап. Киһини ити хайата Бараахап вообще отой тэбистеҥҥэ уровеҥҥа таҕыста мототта Ойуунускай кытары. Ото биһи Степан Васильевич Васильевпитер туохан үлэ барарый? Ити таһымҥа тахсарга. Ити таһымҥа тахсаргаттан үлэ барар. Бу оройуон халыктарын үлэ ыытар. Ити памятник өттүнэн кинини аарын үйэтитииттигэр. Аарын үйэтитииттигэр онно ата билигин ити государственный именно хака государственный тэрийсээччилэртэн биирдэстэрэ диэҥҥэ онно эмиэ отонно инньэ диэхпитин сөптө диэхпитин сөп аа диэхпитин сөп кини ата биир командаҕа үлэлээтэҕин иһин бир онно бу үлбэһи сылларга холобур Губревком ити линиятынан кини пропагандаҕа агитацияҕа үлэлээтэҕэ именно ол саҕана хаамый автономияны ылынар кэммитигэр Төрдүгэр турбут Ото биһиэхэ холобур оройуоммутугар киниэхэ ити памятник туруоруллан площадь оҥоһулунна дии. Онтон өссө кини аатынан совхоз баар этэ Билигин конезавод. Онтон өссө кини аатынан оскуола. Оскуола. Ол оскуола музейдаах. Музей баар. Мин ыччакка тириэрдиллэр курдук сөптөөх үлэ бара турар эбит диибэт да. Онтон эһиги музейгытыгар Музейбытыгар буоллартан ити хаҥа экспедициялар биллэн турар баар кини. Бүүһэ баар, кини туһун эстиэнтэ баар буолар. Тус маллар бааллар биһиэхэ. Чороонон да посвящнига. Бииргэ төрөөбүт быраата билэхтээбитэ. Тутта сылдьыбыт бу Васильевтар кэннэрэ буоллаҕа. Атаакуллар кини ол үрбэ биир сыллаахха кэлэ сылдьыбыт, маалыкайга ыһыахха сылдьыбыт. Онно тыл эппит доклад оҥорбута. Онно Атаак буоллаҕына дьоннорго наһаа көмөлөһөрө. Ньурбаларга ити Алдаҥҥа сылдьан манна сатыйа баар еще баар. Алдаҥҥа били Алдан суолатын тэрийээччин биир Ньурба киһитин малыйаннар хаайбыттар. Ону быһаан ылбыт. Ким диэн Михайлов Роман Николаевич диэн киһи. Аха, бу Түмээ диэн киһи. Булчут аатырбыт. Үс эһэни, 99 эһэни өлөрбүт. Ол Алдаҥҥа били колхозтан баран били эргин сылдьарба. Колхозтуу этиниин батарым. Онно хаайыга уган аспыттар. Хүрдэ киилэ эти иитээбит эбит. Онно ылан хаайыга укпуттар. Бу кэмҥэ оруобуна бу Васильев кэлэ сылдьар кэмэ эбит. Кэлбит онно бу Ньурбаттан бэдэрээччит кэлэрин истибит. Хаайыга тиийэн бу түмээн босхолоон ылбыт эбит. Остолобуойга дьон аһаппыт эссе. Оннук эмиэ түгэн эмиэ бар. Так буолла бэйэтэ Соболева диэн Мария Соболева диэн нуучча дьахтара кэргэннээх этэ биир оҕоломмута онтон кыратыгар өлөн хаалар прямой көнө туохтара уохтар гынан барта бу бииргэ төрөөбүттэриттэн бааллар Оттон холобура бииргэ төрөөбүттэрэ эгин Степан Васильевич удьуордара диэн холобура тугу эмит оҥороллор, тугу эмит этиигэ хайыллар. Оннук түмсээһинин курдук хуох быһылаах. Габышевтарын курдук хуох. Оннук кото биир көҕүлүр киһи хайыылар хайыһатыл ити Эдуард Федоровичтаан үлэбэ ыытыллар ба. Именно Степан Васильева бээтин хайааһын атаак кини удьуордарын дьэҥҥэ оннук туһунан хайысхалаах үлэ. Эдуард Федорович аймахтан? Аха аймах. Биир туохтар. Биир аҕалыстара. Махтал. Ото биир үтүө уолбут туһунан дьоҥҥо эргиэҕэ кэпсиирдээх буоллахпыт дии. Дьэ араана кэбис эн Биһиги Ньурбабытыгар эмиэ биллэр-көстөр чулуу киһибитинэн Михаил Ксенофонтов Дагижекский буолар. Буоллаҕына биһиги кини туһунан бэйэм библиотека үлэлиирим быһыытынан кинигэлэринэн холобура бу үүнэн эрэр хаҥа оҕолорго билиһиннэрэн кэпсээн историяны билэ билиһиннэрэ сатыыбыт. Онтон бу Михаил Мегежекскэй туһунан Борис Борисович Эмиэ били оҕолорго эрэ буолбакка нэһилиэнньэбитигэр информация курдук кэпсииргэр көрдөһүөм этэ. Атын Михаил Васильевич Мегежекскэй кини уоллаан хака бастакы революционердарыттан биирдэстэрэ буолар. Кини ата бээтин кэмигэр мүһүрдээх улаханнык үлэлээн ааспыт киһи. Улахан аптарытыаттаах ытыктанар киһи этэ. Кини буоллаҕына Малакайга төрөөбүтэ. Эмиэ бу Степан Баһылайы кытта оһоллара биир соҕус. Эмиэ церковный биир хоско оскуоланы бүтэрэр. Ол сылдьан ол үөрэнэ сылдьан били батюшканы кытта сэмэк күһэн сэһэтэри үрүтэр бэлэхтэрин эбит. Онно түгэннэх. Онтон Кочега көһөр ол. Кочега көһөн буоллаҕына онно Мархатааҕы икки класстаах училищеҕа эмиэ бүтэрэр. Онтон Дьокуускайга эмиэ Степан Баһылай курдук бу учительскай семинария үөрэнэ киирэр. Онно эмиэ били кистэлэҥ Емельян Вячеславскай куруһугар сылдьан дьэ революционер коммунист буолан хатарыллан таххар. Онтон буоллаҕына кини бу 18 сыллаахха ити событиеларга кыттыһар барытыгар. Онно 19 сылга куорат эдэр ыччатын түмэн эдэр коммунистар союзтара диэн тэрийэр. 16 сыллаах 19 бу куруһуокка тирэҕирэн Хака комсомола төрүттэммитэ, тэриллибитэ. Инньэ гынан буоллаҕына бу Хака иһиригэр комсомолу төрүттээччинэн бу кини буолар. Кинини билинэллэр. Чахчыта да оннук буоллаҕа. Онтон буоллаҕына дьэ бу сүүрбэ сылларга аамый Сэбиэскэй былаас бу олохтуур кэмҥэ Саха иһиригэр кини бу Бүлүү бөлөххө Сэбиэскэй былааһы төрүттээһиҥҥэ онно кыттыһар. Ол курдук Бүлүү куоратыгар бастакы коммунист партия, ол аата большевик партиятын ячейкатын тэрийэр. Онно 101-102 сылларга Өлүөхүмэ округар бу уездный ревком председателинэн үлэлээбит. Ол аата эмиэ бу революционный комитет Өлүөхүмэҕэ. Иннигинэн ити сирдэргэ кини Сэбиэскэй былаас олохтоноругар үлэлэһэр. Онтон салгыы эмиэ ити бастакы ити революционердары үөрэхтээһиҥҥэ үөрэхтээһин политикатыгар түбэһэн кини Москваҕа Коммунистическай университекка үөрэнэр. Эмиэ ону бүтэрэр. Бу саҕаттан кини уже доруобуйата мөлтөх этэ. Ол да үрдүнэн кини экстерном аҕыйах сылынан бүтэрэр. Икки тоҕус сылынан. Онтон буоллаҕына бу сүүрбэтэ сыллаахха Дьокуускай куоракка Советская партийная школа диэн баар этэ. Онно дьэ үөрэх чааһын сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Эмиэ хаҥа былаас бэйэтин кадрдарын үүннэрэр оскуола буолла онно үлэлиир. Онтон дьэ сотору буолаа бу кэмниттэн дьэ кинини идейный коммунист чиэһинэй туох киһини араас эппиэттээх үлэлэргэ анаабытынан киирэн бараллар. Ол курдук кинини буоллаҕына эмиэ бу үлэлэргэ кини сүрүннээн народный контрол өттүнэн үлэлэргэ сылдьыбыт эбит. Ол аата эмиэ кини чиэһинэй, туох киһи буоларын көрдөрөр да бэрниилээх киһи буоларын. Онно кини киин хэтирилээх комитет чилиэнинэн, ол аата правительство билиҥҥинэ чилиэнинэн үлэлиир. Маны таһынан кини буоллаҕына бу Балта Ойуунскай ийэ буоллаҕына Москваҕа ыҥырбыттарын кэннэ кини буоллаҕына Хака иһирин Киҥ иһитинилээх комитетын председателинэн үлэлиир. Ол аата правительство Хака иһирин халайан олорбут биир сыл. Балта алтан сүүрбэһиттэ дылы. Бу кэнниттэн буоллаҕына кини сүүрбэҕис сыллаахха Хака СССР Киин иһитинилээх комитетын председателин солбуйааччытынан үлэлиир. Бу ынтыктыгына быстыан ол аата 29 сыллаахха кини бу орто дойдуттан олох буолбута. Отут эрэ сааһыгар. Үрдээх элбэх үлэни оҥорон үлэлээн ити комсомолу тэрийэн араас ити партийнай контрол бу хака хаҥа бу эдэр советскай былаас атаҕа турарыгар дьэ күүскэ үлэлэһэн элбэх кылаатын киллэрэн барбыта бу дойдуттан. Онно кинини бу наһаа улахан аптарытыттаах ол ытыктыыр кинини ытыктыыр бэлиэлэринэн буолар ити өлбүтүн кэннэ кини төрөөбүт улууһугар кини аатын иҥэрэллэр. Мегежекский район 30 сылларга тэрийэллэр. Болуун. Мегежекский район диэн. Икки улуу ол хаҕана Мархан Ньурба улууһа диэн. Ону холбууллар. Холбоон баран Мегежекский район. 39 сыллаах 19 сыл оннук ааттаах этибит Мегежекский район. Ньурба бүтүннүүтэ да? Мегежек район. Бэһэргэй Баһылай Эпиинти кэлэн үлэлииригэр парканы төрүттүүрүгэр барыта Мегежекский район диэммит. Вот. Онно кини ити үлэлии сылдьыбыт ити советскай партийнай оскуолатыгар эмиэ кини аатын иҥэрэллэр. Ол хаҕана дьон аатын иҥэриитэ билиҥҥи курдук сэдэҕэ. Аҕыйах мээнэ иҥэрбэттэр. Ол хаҕана буоллаҕына кинини иҥэрбиттэрэ дьол аата кинини бу показатель ба. Атыктыыллар да онно улахан авторитеттаах көрдөрөр. Онно эмиэ киһи хонньуор түгэннэрэ бааллар. Ол курдук ити репрессия кэмигэр кинини өлбүтэ уон сыл буолбут киһини эмиэ репрессиялииллэр аатын. Инньэ гынан бу 39 сыллаахха бу улуу Мегрезский район диэн төптөр уларытан Ньурба района диэн ааттыыллар. Онно оскуолаҕа кини аата билиҥҥи эрэллээх эмиэ уһулаллар, репрессиялар посмертно. Онтон буллаан биэһин тааллаахха эмиэ төптөрү реабилитациялар. Аата төннүбүтэ. Ол биһиги көлүөнэбитигэр. Оттон бу Михаил Мегрезский аатын эдэр көлүөнэ билэр билэр диэххэ наада. Ол курдук Маалыкай оскуолата кини аатын сүгэр. Онно кини аатынан туохтар уулуссалар бааллар Ньурбаҕа Маалыкайга. Онно бу Удачнайдаах ГОК улахан бэйэтэ караттаах алмаас булан турар. Онно кини аатын иҥэрбиттэр эмиэ Михаил Мегрезкич. Инньэ гынан оттон кинини бэйэтин аатын уолун история хаалларбыт киһинэн буолан бу комсомолу төрүттээн Советскай былаас бастакы сылларыгар үлэлэһэн онно Ыалайар биир улуус аты кини аатын үгэһэртэҕэ инньэ бэт биир эмиэ киэн туттар тумус туттар киһибитинэн буолар кини оннук. Дьэ, Борис Борисович улахан диэн махтал. Бу биһи хороҕот биһиги элбэх билбэтэхпитин да билбит буолуохпутун сөп. Бу кыра кэмҥэ даҕаны буоллар информация ылбыппытыттан. Онно инникитин Ньурбалар чулуу уолаттарбыт тустарынан бу маннык дьоҥҥо эһэргэҕэ кэпсии билиһиннэрэ турар буоллахпытына кырдьыктаа биһиги историябыт умнуллуһуоҕа ыччаттарбыт ахтан санаан ааһан история бара туруо диэн эрэллээх буолбут улахан махтал. Махтал маннык үлэни ыытаргытыгар үйэтитиибит. Хайа баҕарар дойду историялаах, дьонун сэргэтинэн баай буолар. Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүн көрсө судаарыстыбаннас олохтонуутугар олук уурбут дьоммут Кулаковскай, Алексей Елисеевич Никифоров Күлүмнүүр, Максим Аммосов, Платон Ойуунускай, Степан Аржаков, Исидор Барахов, биһи дойдулаахпыт Степан Васильев уонна Михаил Мегежекскай, онтон да атын дьоннорбутун элбэхтик махтана ахтан санаан ааһабыт. Ол курдук бүгүн буоллаҕына биир дойдулаахпыт Михаил Васильевич Ксенофонтов туһунан кылгастык билиһиннэрэн ааһыахпын баҕарабын. Бары билэргит курдук, бу саха бастакы большевиктарыттан биирдэстэрэ буолар. Кини буоллаҕына саха автономиятын олохтоспут киһиттэн биирдэстэрэ уонна онно улахан элбэх күүстээх үлэни ыытыспыт киһи буолар. Михаил Васильевич кини 12 сааһыгар бу төрөөбүт Маалыкайыгар церковно-приходской оскуоланы үөрэнэн бүтэрбит. Ол кэнниттэн Ньурбаҕа киирэн икки кылаастаах училищены туйгуннук үөрэнэн бүтэрбит эбит. Кинини манна буоллаҕына үөрэҕэр ордук кыһамньылаах уонна билиигэ тардыһыылаах үөрэнээччи быһыытынан ахтан ааһаллар. Ол кэнниттэн кини учууталын рекомендациятынан Дьокуускай куоракка баран учууталлар семинарияларыгар үөрэнэ киирэр. Дьэ бу мантан саҕаланар кини олоххо көрүүтүн уларытыыта уонна буоллаҕына инники уһудаа бу Сахатын сиригэр биллэр-көстөр үлэни ыытан барара диэн. 1919 сыллаахха. Михаил Васильевич Ксенофонтов тугу тэрийэр кистэлэҥ ыччаттарга кистэлэҥ революционный кружок тэрийэр. Бу кругуга буллаҕына кэнники эдэр хомуньуус диэн ааттанан саха сиригэр бу комсомол төрүттэниитигэр төрүт олук уурбут куруһуогунан буолар диэн билинэллэр. Онтон бу Мегджекскай диэн бастаан кини подпольнай аата эбит, бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгин туһунан аатын ылан сылдьыбыт эбит. Онтукайын былаана кэнники бэйэтэ дьиҥнээх араспаанньа оҥостон Михаил Васильевич Ксенофонтов Мегежекскэй диэн ааттанар буолбут. Бу кини былаана бу 1922 сыллаахха Москваҕа коммунистическай университетка үөрэнэ барарыгар кини рекомендация биэрэллэр. Онон баран кини үрдүк үөрэххэ үөрэнэр төһө даҕаны доруобуйата айгыраан сырыттар, бу үөрэҕин туйгуннук үөрэнэн бүтэрэн кэлэн дойдутугар салайар отделга үлэлии киирэр сөп. Кини былаана ордук чиэһинэйин, принципиальнайын иһин буллаҕына уонна бу партия сөптөөх, эрэллээх чилиэнэ диэннэр хонтуруолун комиссияҕа эппиэттээх секретарынан талаллар. Бу мантыкайа даҕаны кырдьык кини Михаил Васильевич сүрдээх эппиэтинэстээх тылыгар турарын уонна чахчы дьиҥ чахчы хомуньуусту санаалааҕын көрдөрөр дии саныыбын. Михаил Васильевич эрдэ эмискэ ыалдьан баар-суоҕа 30 саастааҕар өлбүтэ. Бу Михаил Васильевиһы буолана репрессия даҕаны тумнубатаҕа. Бу Аммосов дьыалатыгар диэн кини төһө даҕаны өлбүтэ уон чаһыл буолбутун иһин, иһин биир хаарыллан кинини норуот өстөөҕө диэн аатыран туох да аатын хараарда сылдьыбыттара. Ол онтукайа былаана реабилитацияланан 1900 сыллаахха кини аата кэлэн билигин бұл төннөн билигин Маалыкай оскуолата кини аатын сүгэр. Онно былааны бу төрөөбүт Маалыкайыгар Ньурба, Ньурба куоракка Мекежевская аатынан уулуссалар бааллар. Ону таһынан бу 1919 сыллаахха Сатал Дьокуускай куоракка бу хаҥа Саталга Мегежекская уулуссата диэн баар буолла. Уонна Удачнайга алмаас булуллубут алмаас бу Михаил Мегежекский диэн ааттаах. Инньэ гынан бу биһиги дойдубутугар күүскэ үлэлээн ааспыт дьоннорбут ааттара биир ааттанан биһи билиҥҥи көлүөнэ өйдүү саныы сылдьарбыт курдук кинилэр ааттара умнуллубат. Бу Мегежекскай кылгастык олорбутун да иһин кини олоҕун кэпсиир кинигэлэр библиотекаларга бааллар. Онон былаана холобур бу Михаил Мегежекскай диэн бичик кинигэтин аахтаххытына бу кылгас кэмҥэ да буоллар олорон ааспыт биир дойдулаахпыт туһунан элбэҕи билиэххитин сөп. Ону таһынан буллаҕына бу первые большевики Якутии уонна руководители Якутии диэҥҥэ сиһилии кини олоҕун туһунан сурулла сылдьар. Онон булаана эдэр биһиги бу этэргилэ история, история хаһан даҕаны сотуллубат, бу биһи олохпут. Онон кэлэр көлүөнэ ыччаттар хайаан даҕаны билилээх дьоммутун историяттан сүтэрбэккэ илдьэ сылдьыахтаахпыт, бу хаһан даҕаны быстыбат ситим буолан бара туруохтаах диэн толкуйтан бу хаһан баҕара бу библиотекаҕа кэлэҥҥит бу кинигэлэртэн ааҕан, үөрэтэн, билэн, өйдүү саныы сылдьыахтаахпыт диэн. Бүгүн биһиги Араҥастаах сиригэр атах сыгынньах сүүрбүт-көппүт, элбэх оҕолоох дьадаҥы холкуостаах ыал оҕото, бэйэтин дьулуурунан олоххо дьоһуннаах хардыылары оҥорбут биир дойдулаахпыт, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кыттыылааҕа Кыһыл Сулус уонна Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх уордьаннар кавалердара хорсунун иһин Германияны кыайыы иһин Германияны кыайыы 20 сыла үлэҕэ килбиэнин. үлэтин иһин медалларынан бэлиэтэммит олохтоох бырамыысыланнас миниистиринэн үлэлии сылдьыбыт Саха АССР правительствотын бэрэссэдээтэлигэр тиийэ үүммүт Саха АССР Верховнай Сэбиэтигэр икки болдьоххо депутат, РСФСР Верховнай Сэбиэтин депутата Семен Александрович Иванов туһунан киэн тутта кэпсиэхпитин баҕарабыт. Кинилэр олохторо Харбаҕа Хасса Атах диэн сиргэ этэ. Ийэтэ Чөкөттөр кыыһа Аана сүрдээх үлэһит, турбут-олорбут, аҕата Өлөксөөн аҕыйах саҥалаах, бэрт сытыары сымнаҕас майгылаах эбиттэр. Сэмэн 1939 сыллаахха Араҥастаах сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэр уонна Дьокуускайга тиийэн финансовай-экономическай техникумҥа туттарсан киирэр. Үөрэҕин бүтэрээри сырыттаҕына Аҕа дойду сэриитэ саҕаланар. Уолу атырдьах ыйыгар армияҕа ылаллар. Техникумҥа үөрэҕин сэрииттэн этэҥҥэ эргиллэн кэлэн баран, 1946 сылга түмүктүүр. Урукку бириэмэҕэ орто, үрдүк үөрэҕи бүтэрбит ыччаттары былаан быһыытынан үлэҕэ ыыталлара. Семен Александровиһы Өлөөн райсоветын үп отделын сэбиэдиссэйинэн аныыллар. Манна кини биир сыл үлэлээн баран, Ленинград куорат биллиилээх финансовай-экономическай институтугар туттарсан киирэр уонна 1951 сылга ситиһиилээхтик бүтэрэн финансист идэтин ылар. Үрдүк финансовай үөрэхтээх фронтовигы Саха АССР миниистирдэрин Сэбиэтин иһинэн промышленноска, тутууга уонна коммунальнай хаһаайыстыба араҥатыгар консультант быһыытынан ылаллар. Ити дуоһунаска икки сыл үлэлээбитин кэннэ Семен Александрович билиитин, үлэтин хаамыытын көрөннөр үлэлиир тэрилтэтигэр салайааччыны солбуйааччытынан, онтон 1953 сыллаахха олохтоох промышленность миниистиринэн аныыллар. Бу саҥа үлэлээн эрэр эдэр исписэлиискэ улахан да, эппиэттээх да дуоһунас. 1956 сыл муус устарга эдэр миниистир, фронтовик Семен Александрович Верховнай Сэбиэт сессиятыгар Совмин үлэтигэр баар итэҕэстэри көрдөрөн, халтырытан, төгүрүтэн буолбакка, көнөтүк, сытыытык тыл эппитэ. Баҕар, ол да иһин буолуо, 1956 сыл ыам ыйыгар кинини Чурапчыга ыыталлар, онно райсовет председателинэн талыллар. Чурапчы сиригэр үс сыл эҥкилэ суох үлэлии олордоҕуна үп миниистирин бастакы солбуйааччытынан ананан кэлэр. Үс сыл устата үп министиэристибэтигэр үрдүк үөрэҕин идэтинэн ирэ-хото үлэлиир. Урукку үрдүкү былаас үүнэн иһэр үлэһиттэрин инники өттүгэр салайар үлэҕэ сыһыаннаах диэбит дьонун партийнай үөрэххэ ыытар этэ. Партия уобаластааҕы кэмитиэтин дьаһалынан 1961 сылга Семен Александрович Ивановы икки сыллаах партия киин кэмитиэтин салаатынан үрдүк партийнай үөрэххэ Москваҕа барар. Үөрэнэн бүтэрбит сылыгар Саха АССР Верховнай Сэбиэтин сессиятыгар 1963 сыллаахха кулун тутар ыйыгар Семен Александрович Иванов Саха АССР правительствотын председателинэн ананар. Кини бастакы солбуйааччытынан Шадринов, солбуйааччыларынан Мельник уонна Кононов ананаллар. Партия уобаластааҕы кэмитиэтин пленумугар Иванов обком бюротун чилиэнинэн талыллар. Семен Александрович 1963-66 сылга Саха АССР правительствотын бэрэссэдээтэлинэн үлэлиир сылларыгар алтыс пятилетка түмүктэммэтэҕэ уонна дойду үрдүкү былааһа сэттэ сыллаах былааны бигэргэппитэ. Ити сылларга дойду үрдүнэн норуот хаһаайыстыбатын тэрээһин боппуруостарыгар элбэх уларыйыылар тахсыбыттара. Ол курдук Саха сиригэр оройуоннары бөдөҥсүтүү, холбоспут оройуоннарга холкуос, сопхуос управлениелара, совнархоз тэрийээһинэ онтон да атын уларытыылар буолбуттара. Семен Александрович правительство бэрэссэдээтэлинэн үлэлии сырыттаҕына, биир балаһыанньа үөскүүр. 1965 сылга партия уобаластааҕы кэмитиэтин бастакы секретарынан Чиряев талыллар. Бу иннигэр 1963 сылга кулун тутар ыйга Саха АССР Верховнай Сэбиэтин Президиумун бэрэссэдээтэлинэн Овчинникова талыллан үлэлии олороро. Өрөспүүбүлүкэ салалтатыгар үһүөн саха буолан хаалбыттара, урут да, билигин да сөбө суоҕунан ааҕыллар балаһыанньа буолар. Онон биһиги киһибитин ууратарга тиийбиттэрэ диэн правительство ол саҕанааҕы бэтэрээн эппиэттээх үлэһиттэрэ туоһулууллар. Онон Семен Александрович Иванов производствоҕа опыттаах, промышленноска чугас киһи быһыытынан Якутзолото холбоһук дириэктэрин солбуйааччытынан барарын сөбүлэһэр. Ити кэмҥэ Якутзолото тэрилтэ өрөспүүбүлүкэ биир баар-суох бөдөҥ тэрилтэтэ этэ. Ити кэмнээҕи Якутзолото үлэтэ түмүгэ баһаам, ситиһиитэ эмиэ. Көмүс, хорҕолдьун хостооһунун сүрүн үлэлэрэ бүтүн Сэбиэскэй Сойууска биллэр таһымнаах буолара. Ону таһынан производственнай, бырамыысыланнай эбийиэктэр тутуулара элбээн турар кэмнэрэ этэ. Манна барытыгар холбоһук дириэктэрин солбуйааччыта улахан үлэҕэ эриллибит киһи барытыгар баара, салайсара, төһүү көмө буолара саарбаҕа суох. Бу үлэтигэр «За трудовую доблесть» мэтээлинэн наҕараадаланар. Семен Александрович Иванов Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа. Военкомат архыыба туоһулуурунан бастаан утаа Новосибирскай уобаласка үөрэтэр-бэлэмниир 288 стрелковай полкаҕа түбэһэн сулууспалыыр. Онтон Томскай уобаласка 432 тутуунан дьарыгырар батальоҥҥа ыыталлар. 1943 сыл байыаннай чаас командованиета саха уола бэркэ ытарын иһин буолуо, Семен Ивановы снайперскай школаҕа взвод хамандыырын көмөлөһөөччүтүнэн аныыр. 1944 сылтан Семен Александрович иккис Прибалтийский фронт, Хүрба аҕыс Невельскэй дивизия, аҕыһуон ахсыс полкатыгар сылдьан Ржицко-Двинскэй кыргыһыыга, Рига куораты босхолуур сэриигэ, өссө Курландияҕа төгүрүктээһиҥҥэ түбэспит Гитлер армиятын үлтү сынньыыга сэриилэспит. Ити сэриилэр түмүктэригэр Гитлер хоту хайысхатын армията үксэ билиэн ылыллыбыта эбэтэр суох буолбута. 1944-45 сылларга Семен Иванов сүүрбэ ахсыс Невельскэй аатынан уонна Краснознаменнай стрелковай дивизията Прибалтика уонна Белоруссия сирин босхолообута историяҕа биллэр. Семен Иванов сэрии толоонноругар түөрт төгүл араанньы буолбут уонна госпитальга эмтэнэн абырахтанан, чааһыгар төннөн сэриилэһэн испит. Старшай сержант Семен Иванов 1945 сыл алтынньы ыйга демобилизацияланар. 80 сыллаахха Күндээдэ оскуолатын үбүлүөйүгэр кэлэн ыалдьыттаан барбытын хаартыскалар туоһулууллар. Оччолорго якут золото аатыра-суолура сылдьар улахан тэрилтэ салайааччыта бэйэтинэн кэлбитин биһиги күндээдэлэр өрүү да буоларын курдук суолта биэрбэккэ боростуойдук көрүстэхпит. Ол онно үтүө киһи барахсан биир дойдулаахтарын үөрүүлээх түгэҥҥэ көрөн, астына-дуоһуйа кэпсэтэн, убайыгар Тарас Александровичка сылдьан дуоһуйа чэйдээн, дойдутун аһыттан маанылатан, ахтылҕанын таһааран астынан бардаҕа. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран Семен Александрович кэргэнинээн Дьокуускайтан Алмата куоракка 1984 сыллаахха оҕолоругар көспүттэр уонна хаста да дойдуларыгар кэлэ сылдьыбыттар эбит. Семен Александрович уонна кэргэнэ Антонина Ильинична иккиэн Алмата куоракка көмүллүбүттэр. Хомойуох иһин, биһиги биир дойдулаахтара Семен Александрович Иванову төрөөбүт Сахатын сирэ балысханнаах сайдар кэмигэр Саха Республикатын быһаччы салайсыбыт, кэмиэллээх үлэҕэ хатырыллыбыт хоһуун уолбутун билбэт эбиппит. Баччаҕа дылы сөптөөхтүк сыаналаабакка, ыччаттарбытыгар кини олоҕун, үлэтин сырдаппакка, Сахабыт сирин сайдыытыгар дьоһуннаах кылаатын кэпсээбэккэ, кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдибэккэ сылдьар эбиппит.